So selameɣ fell-awen s isem n umli-nneɣ Mccina. Sent ay mwasan imlin n lxir. Itagga yis tira. Mccina irar agraw ar mkul awal-nit. Iqbel de taret ɣer tradiga. Taret-a, nta zdaneɣ issiwer Mccina, adres n ssewel. Irad aɣas aki yendeɣna, aɣur sigru lxir wan tidet. Azal adar, isidawat iwellin, asafrag wadiga messineɣ, adat wana qameɣ. Flad nemmegred, deɣ salamin, deɣ qalnen taret n tidet, ma deɣ isalamin n lxir. Anna ki harwadeɣ, deɣ taɣari-nneɣ tani taggu. At imwasan tiɣri n lkitab n tsentit, imwasan yendeɣ lkitab-n winna Tawrat, d-izzibben fell Musa. Anna ki zrada tiɣri-nneɣ, tawaddarna tsarna tankradat. Ala tanna sayat, har tanta zayat. Amar adaɣra, awen nawal Mccina, deɣ ala tintin. Mmoran qafawan-nsen, gren-in-as wlil senret. Tezzar at samanayan iferkak, zewwaren-in-as kigan-asem, fig la sinten, ad di-garadu, semmidan deffer, agadal n tafuk. Isan nafraytan amaɣlul Mccina, d mannet. Ama takwa igan da gores, tezzar, ad ilaq asales, d tentut, yamaɣlul Mccina, daɣ ickan. Iɣra amaɣlul Mccina ɣales, d tentut, innas, ma tlaqas. Daɣ adi Mccina ɣwa dixlakan Adem d Ḥawwa, igen daɣ afarag. Surti ladin oranan. Defras gan mazal wa feddasen irɣam. Lkaman itennatan n cciṭan. Mezren tannis. Ur tcana ara nacek. Wajasan inna ur teddur tatci. Alwaq wada ɣ titcen. Adem moran at cattawen nasen. Agrani nasen tani zagna. Wuril senr. Tezzar magan. Itkalen di farka knashik. Atan samane gamen ad selsin iman nasen. Flasawe fawda anta mosan ad-dabara naggad. Aggad fawda iga me dabara wannit. Iga ɣur-s as ad-dabara wannis. Ufa wala daɣ wa Mccin. Azal adaɣ. Dɣa dunya tana hada. Tarra tantid tenta da digga Mccin da. Mccin tid moyentit. Ssofan ddin sahadan. Ssofan ganda ga dagni sartan wiya. Warni mo sartan wisinna Mccin. Flasay tid mi ga ursanas. Ad-dabara wannasen. Ntufan. Ssofan i medden. Ssofan tiggatiyan. Daratiyan. Wazagin iman-nasen. Imwasarat zmulan iman-nasen, asen tade imwasanarat ilan ferreget. Micanya, annini yas, tumu ittada ɣas, ad-dabara wa naggad, war farur. Mk wara ɣas, tsana ma safar ko knashik. Wuri tehi. Flas, ay gaketnis. Azdaɣ tessaɣart n tafuk. Adaqqar. As iqqur mazagu. Adarrebreb. Awen da deɣ ay mos. Ad-dabara naggadem. Idilla. Wari mosar arat namazay. Itawanna bahu. Icashu. Wari cemshu. Awen da ay mos. Ad-dabara nawadem. Wari mosar arat. Imwas, imalelo winshat nasaga tiyed, mashan murzahak. Mashan ad-dabara wa msinak, anta imwasan, wahadi tifam. Mashan ilera tiyenda, dinzana kani gari, da alqisat. Flas Mccine, yaxlaq duwal sattantut, igenda goras, Isennefra-ten. Imal-aneɣ awal n messine. As-t-ad wid kul, itasen-d umessine. Tagguder san takkayt. Alwaq am wi, mwaṣa d alwaq n tasala n cizada. Flas, tamagrada d messineɣ, illa d atsen. Mican, azal ada. Nenna-yas, d adefran i messineɣ. Qqaren, ay laqasen. Flas ssarnas, gan aɣacan. Wuraren, atanin i messine. As igawin, mnid zakkawadin, ilɣas i messine. Kud ikki jinnawen ihe, kud ikki amadal ihe, tasagata da ikka ketni sihet, ur tilla deg wawri ihe. Mican intane, ur dasen dewe, imedran nasanawe, dagal waqwende. Ur dinigrenewe, aqalana das ilaqasen. Kudaba, asigra messine gadem. Inas mni tilli. Asalada, ihoran nan zarhulli. Dagarat, wasin tega messine. Daga talga ta taqarit. Da talga ta taqarit. Adem txawwa. Flas messine, irasan tinofrit. Mican intane, sannafrana yiman nasan. Tare tawarn mos, ta tolagat. Flas tare ta. Inta sarna du tarawat, tamattant. Inta sarna du tarawat, tallabas kul, titillani. Inta du tarawat, allaganat namadal. Fil aras, iqala disadwalen, icinnanen, attakma wen gotnin, tallabas en gotnin, tahanne mazalada, warna tamadal. Flas itirmi adganin. Messine gandaro ikadi. Wurigi banyel daga kali. Messine gandaro la, ikadi wuri garat kaza daga kali. Messine gandaro la, ikadi wurtiga tanafus kaza. Machine, asanatas lluɣ messine, itbat. Mican, awal messine ɣimala naɣas. Abakka da maran. Awal messine ɣimala naɣas. Awad niyend, ad diggaz abakka d dinit. Abakka da maran, inta dewen tamattant. Daga di aytiden kul, kunda babaten. Flas kul gana bakka. Aytiden kul gana bakka. Aba fallasen, lullu messine. Mican, mican, lahanan nawan. Addewenen, amezzi, garewan d messine. Ibakkaran nawan. Amos nenagar, garewan drs. Batuta. Batuta ur tessegleb, yessusem. Mican inta tmosa tirit. Illi kan as tirit, ur tuso. Tahanne ma sabakka d waygadem. Da inta ay zemmazzen aytedin, kul d messine. Tahanne minta da. Tahanne as inta ay zemmazzen aytedin kul d messine. Flas. Ibakkaden. Intana da nazaqqalnin aɣer. Garin daga d messine. Flas, asi mosas, niga bakka. Asi gawi, ur nefre gadin nahaz messine. Flas nimal, awadrogd, lullunnis, duqqudnis, dalgadalatnis, ttishitnit, imilin iɣdalen, ttishitnit, imili ziddigen, nimahanen. Meccan, inta tahanitnis. Irana, irada, ala naga giwa dabara, da, wuri mizre shari'anit. Flas, inta lgadi lemos, wur tilmk. Asi mizre inta da, shari'anit, kudda irana. Flas abakar, waniga, inta da gizam mazzen drs. Flas, dmanna nagat nisan nafran, falas nawi taret, tawarni mostannit. Da gadi, artwa, ihoratanek tuwazalade. Amar aljama'a tan nasasaman. Agma dagwan, azala daga taknima asasam wullin. Flas, ara dagwan, ara takkin, sasir meccinex. Flas inta, ara nagigen, attama. Attama we maymos, as, kudda gas tigat mazrit. Tannas, kitna naga ilsana ga bakka. Mishani ganadu, tumu wetas, Ketna naga negru epsan. Ma zane gu negru epsan windi. Kudaba ɣisa wadna lmasix. Msinaɣ tgaganaɣ d win epsanen. Amin.